fácil para todos. Tenemos primero en un molde que sea apto para microondas, tenemos una papa que la vamos a lavar bien, a cepillar un poco la cáscara porque la vamos a cocinar con la cáscara, así evitamos que se reseque. Y lo que vamos a hacer es un corte en cruz en la parte de arriba. Y lo que sí, cuando la lavamos la dejamos un poco húmeda, no la secamos para que después se cocine con vapor al microondas. La vamos a dejar así por 8 minutos. Cuando se terminan los 8 minutos, la retiramos con cuidado y queda de esta manera. Van a ver que se despega muy fácil la cáscara de la parte superior. La de los costados, si quieren, la pueden dejar, pero ven que queda como si fuera una especie de telita que se saca con mucha facilidad. Nosotros lo que vamos a hacer es ahuecarla. Yo la voy a pasar a un plato para poder trabajarla mejor. Acá tengo un bowl y con una cucharita le vamos a ir sacando toda la parte interna de la papa. Una vez que tenemos así, vamos a mezclar el relleno de la papa con una fetita de jamón picada, un poquito de queso blanco, pueden poner una cucharada de crema si no les gusta el queso blanco, un poquito de provenzal. Y yo tengo salsa de soja con semillitas. Ustedes, si quieren, le pueden poner de la común. Todo esto lo vamos a pisar para lograr el relleno. Y una vez que tenemos todo bien mezclado, pueden probar el relleno a ver si les falta algún condimento. Vamos a rellenar la papa que teníamos acá. Si quieren, le pueden hacer una base más de jamón. Aprovechamos la cuchara para darle una formita al relleno. Y la vamos a llevar al microondas por 2 minutos más. Y ya la dejamos lista para comer. La prueban y después me cuentan cómo les quedó.